Nyob zoo ib tsoom phooj ywg na, ntawm qhov nej tab tom pom no nws yog ib ntu dej hlob heev kawg nkaus uas nyob kiag ntawm kuv qhov rooj nkaus no na. Tam sim no ntawm kuv qhov rooj no ntsia mus rau tim tus hauv paus choj tim no na. Tus choj no kuj siab npaum no tiam sis dej kuj mom tiv xaiv ti saud thiab tiag na. Ces tus ntoo no los kuj nyob kiag ntawm kuv qab tsib taug no na. Tam sim no tus txiv ntxawm no nws tab tom sawv ntawm kuv qhov rooj thaij mus rau nrad rau pem na. Ces kuv hais tias kuv txaus ntshai thiab txaus txhawj kawg nkaus li na ces kuv los kuv tsis nyob tsev thiab kuv ho tau mus ua hauj lwm deb tsev thiab na ces ib zaug no kuv ho pom dej loj no thiab ces kuj tau muaj kev nyuaj siab ces tau muaj kev txhawj thiab na. Ces kuj ua rau yus tsis qab siab nyob tsis qab siab ua hauj lwm li thiab na. Ces kuv thiaj li muab zaj video no los tham los qhia rau peb ib tsoom phooj ywg tias kuv qhov chaw nyob nyob no na, nram tej no na, nram tej tog tsev nram tej no na, pob tag zoo li qhov nej pom no na. Thaum dej yau mas dej nyob puag nram ub xwb na, tiam sis dej loj no ces nws kuj puv yuav luag ti ntawm tsev na. Tom tej ko pob zom zaws li na, tsis paub xyov puas zoo nyob li na. Ntawm no kuv lub tsev nyob, kuv lub tsev lub no kiag na. Ces sab tom no ces kuj yog kuv tus kwv lub na. Tiam sis tam sim no tus txiv ntxawm no thaij thooj no nws tsis tau pob na. Ntau xov tooj mus tsev no poj niam kuj tias thooj no nws twb pob tag twb tsis zoo nyob twb yuav luag ti pem tsev lawm no. Kuj ua rau yus txaus tu siab thiab txaus txhawj thiab na hais tias thooj no twb pob lawm no na. Tam sim no tus txiv ntxawm no nws thaij no kuj tseem tsis tau pob tiam sis puas tab ntawd tias kuv ntau xov tooj pem tsev ces poj niam kuj tias twb pob tag lawm no na cov phooj ywg. Ces ho muab zaj video no xa tuaj saum YouTube no kom nej ib tsoom phooj ywg tau saib thiab na. Ho sab tim no los kuj yog cov kwv tij Hmoob nyob tim no na, ces kuj ntsia zam li tias dej twb puv txog ntawm qab tsib taug kiag no na. Kuj tias txaus ntshai thiab txaus tu siab heev kawg nkaus li na. Rau qhov tias yog ib cov Hmoob ces tsis muaj chaw nyob tsis muaj qhov chaw tiaj los sis qhov chaw tias yog zoo nyob ces lam los nyob ntawm tej ntug dej no ces nws kuj ntxhab los ntxhab ho dej loj los kuj ntshai thiab na. Kiag sab tim roob no los kuj ntxhab kawg nkaus li thiab na. Ces kuj ua rau lawv ib co ho tau muaj kev txhawj kev ntshai ces lawv kuj ho twb khiav tag mus nyob rau pem lub zos los sis nyob rau pem qhov lawm. Tiam sis kuj tsis muaj chaw nyob ces tshuav ib co kwv tij Hmoob lawv tseem pheej nyob tim no xwb na. Ho sab tim ntawm tham no tus txiv ntxawm sawv thaij no ces nws kuj yog tias nyob kiag ntawm kuv tsev ntag na, tiam sis zoo li nws tsis tshua tau paub thaij pes tsawg na ces nws ho txeeb thaij tus dej no mus los mus los li no xwb tiam sis mas kuj hais tau tias tus dej no nws kuj loj kawg nkaus li lawm na cov phooj ywg. Kuv xav tias ntshe qhov no nws yuav qhov loj tshaj li na. Ib txwm kuv tsis tau pom dua ib zaug nws loj tshaj zoo li no na. Pem peb nyob tau muaj 20 tawm lub xyoo ntawm no los kuj tsis tau pom ib zaug tiag tias nws yuav loj thiab tshoom siab tag npaum no li na. Ces kuj tau xav tias ntshe nws yuav tsis loj li no ces kuj ho los ua tsev nyob ze ntawm no ces kuj ib zaug no ces tej thooj no nws kuj ho pob tag lawm thiab no na ces tsis zoo nyob thiab no. Tsis paub xyov ho yuav mus nyob rau qhov twg li na. Xav los ces kuj tu siab thiab na. Tiam sis mas yog tsis muaj chaw nyob ces tsis pom qab yuav hais li cas, tsis pom qab ua li cas lawm thiab. Ces lam muab zaj video no tso tuaj rau peb ib tsoom phooj ywg ho tau saib, tau mloog thiab tau pom ua ke na hais tias kuv qhov chaw nyob nyob ntawm no, nyob kiag ntawm ntug dej nyob ze ze xwb na, muaj li 20 mev 20 tshim li xwb ces nws kuj ti nkaus nram hav dej na, thaum dej tseem yau yau xwb na. Dej loj li no ces kuj tsis paub tias xyov zoo li cas lawm na, vim rau qhov tias kuv kuj ncaws lub quav tsev saum no kuj ntxhab kawg nkaus li ces kuv kuj ncaws ces cov dej cov av kuj mus txhub ti tib rau cov dej thiab na. Ces ib zaug no dej loj li no thiab ces kuj xav tias ntshe nws kuj pob ntau los kuj muaj thiab. Ces peb mam soj qab taug lw mus seb pom muaj li cas no ces lawv ho thaij tau cas no ces kuv ho rov qab muab hais rau peb mloog dua na. Rau qhov tias Kuv kuj tsis xav hais na, tiam sis qhov no yog kuv lub tsev ces kuj rau kuv txhawj thiab kuv ntshai ces kuv kuj ho muab hais qhia rau peb li no na. Hais tias kuv los kuv kuj nyob ze ze ntawm dej zoo li no na. Ces thov nej sawv daws ho pab saib thiab ho pab đăng ký rau kuv thiab na. Ua tsaug ntau na.